Ул үзенең шигырьләренә охшаган. Алар кебек үк ярсу кайнар, эчкерсез хыялый. Һәр сүзе ыма, һәр ишарәсе белән шуны раслап тора, дип яза язучы Салих Маннапов Нәби Дәүли турында. Яшәү белән үлем арасында, җимерелгән бастион кебек әсәрләре белән популярлык казанган әдип якыннарының күңеленә нинди булып кереп калган? Без хатирәләрне яңарттык. Кешеләр җыела, апалар, күрше апалар, кич утыру буладыр безнең өйләрдә инде. Шуларга укый, мин аны ятлап бетергәнмен бер вакыт. Карамыйча гына укыйм. Син карап укы диләр, теге мин ышанмыйлар. Карамыйча укыгач үзеңнән чыгарасың диләр. Мин шулай итеп караган булам инде. Булай ятланып беткән иде. Бик ошаган ул вакыт өчен инде. Үзен Казанга килгәч, университетта укыган вакытта нәшрият бинасына бардык, Бауман урамындагы. Ул вакытта Язучылар союзы, шундай бүтән газеталар, редакциялар. Буфет бар икенче этажда. Бер вакыт утырабыз шунда, чәй эчеп. Нәби Дәүли дип пышылдау киттем. Кирип килә теге. Берничә язучылар керделәр. Шуны карап тордым мин читтән инде. Ул алтын тишле, алгы тишләре алтын ягын. Карасу кызгылт иренне калын, башын күтәреп шулай шаркылдап көлеп, сөйләшеп тору хәтердә калган. Ямакай кеше түгел ул. Көлсә көләдер яңгыратып, шундый. Шулай үз иреге бар иштән, күңеленең. Концлагерьдә булса да, күпме еллар. Бухенвальдта хәтта булган кеше бит. Ул менә үз иреген җуймаган ишендә, шундый кеше. Ана асыкланып карадым. Аннан соң инде без аның белән шактый юллар уздык. Мин университетны бетергәч пропаганда бюросында эшләдем, Язучылар союзының. Язучыларның команда төзеп, алып китәләр районнарга, артистлар белән. Халык белән очрашып йөридер, атна буе. Менә шунда ул бик теләп чыгалар. Бер вакыт районнарда йөрибез. Питрәч районында кызу көннәр. Комбайнерлар янына барабыз, нигә? Аш китереп куялар. Чебен киләдә төшә бит. Кызу көн. Ашый алмыйбыз, нишләп аны алып ташласаң, ташларга да ашарга бит инде булса. Юк инде ул вакытта нәрсәдер. Шуннан кайттык бер Насти түтәйгә. Өенә кунарга инде. Байта нәрсә пешерим сезгә ди. Безнең тагы бер җиргә чыгыш ясарга барасы бар. Мен әйтәм, йомырка пешерим. Нәби Дәүли әйтә, тыңлама, нишләп йомырка сорыйсың? Без бит көне буе ашамаган. Итлош, мазар кирәк иде. Син күрдең бит, мен әйтәм, ашка чебен төшә. Йомыркага чебен төшми, мен әйтәм. Дөрес әйтәсең диде. Кайтып керсәк, аш өстәл әзерләп куйган ханым. Ак җәймә өстендә нинең ризыкларын ачып җибәрсәк, бер 30-40 йомырка пешергән. Бөтенесе әрчелгән теңдә. Криминальный кала бит ул йомыркада бар, нишләсәң дә. Бармагыз кала. Тавышы алмадык. Шуннан соң Нәби Дәүли мине күргән сайын, еллар үткән сайын, ничек йомыркага чебен төшмиме дигән бу. Аша китәдер миңа килеп. Әлбәдин авылында председатель юк ул көнне. Сафин дигән атаклы председатель бар аларның, бул юк. Безгә мәктәп ул вакытта эшләми, җәйкене бу. Тулай торакта урын бирделәр дә, матраслар араттылар. Панцирный караватларга. Нәби Дәүли сикерә теге панцирда караватта. Ах, шәп бу җегетләр. Әтегендә ни бар, сугышка бармаган. Һәр 5 ел буе сугышмаган кеше бар. Безнең арада өлкән шагыйрь тор. Ул сугышка бармаган, анда икмәк складында каядыр эшләгән бу. Сугыш вакытында. Теге зарлана, безне ничек урнаштырдылар ди, нәрсәкә. Нәби Дәүли миңа монда шуй сикерә менә. Шушындый кеше. Икенче көнне Сафин кайткач,
Sizge de orunda yününü birisi olmağın Nebi Devliyete begeybat buldu. Sizge Nebi Ağa kanısayırda bulan kişiye barnası deybetim deydi geydi. Şulaytıp, ben şularını koruya doğru keldi türlü kişilerini yolda yürgende. Nebi Ağa bile rahat idi yürüge. Benim isim Gülfiye. Benim ati Nebi Devli. Onun хатана benim annem Надия Мусина. Она тоже участница войны, Отечественной войны, зенитчица была. И вот она позволила себе выйти замуж за пленного, бывшего военнопленного, за писателя Неби Даули. От него все в то время отвернулись, он был как изгой. Человек, который жил на Лебяже, на даче, загнанный в угол. Вот, ни с кем он особо не знался, и его особо не привечали. И на даче Лебяжа был такой магазин. В этом магазине работал дядя, родной брат моей дяди, он там работал продавцом. А папа туда часто заходил в магазин за продуктами. Мой дядя, Жавдат Абы, тоже участник войны, сказал ему, что у него есть очень хорошая сестра, и он может познакомить. Они познакомились вот через дядю, вот через этот магазин, который был на Лебяжем. Как уж там происходило первое знакомство, я не знаю. Мама, папа не рассказывала. Но вот она потом говорила, что они познакомились, и, может быть, раз-два встретились, и больше уже не встречались. И мама говорила, что у папы был совершенно бедный человек, если можно так сказать. У него были тапочки, щувяк, которые были дырявые, вот, спортивные штаны, которые висели, вот эти коленки. Была одна плошка, одна чашка, тарелка, алюминий тарелка, таленька, и все, больше ничего не было. Но вот его внутренний вот это вот стержень, вот и харизма его, да, сила воли, она, конечно же, буквально пронизывала этого человека. А волей-неволей человек, ну, как рядом стоящий, заряжался этой энергией. Конечно, мама сказала, что это был один из самых лучших людей, которого она встретила. Ну и дальше они не встречались, а мама работала бухгалтером на заводе, в химкомбинате имени Вахитова. И она говорит, что как-то в один из дней позвонила телефон, и ей говорят: Надия, синемаска ушакара, к телефону. Она говорит: я так испугалась, зачем меня Москва приглашает, какое отношение имею к Москве. Курка-курка бардым, карасам, а там папа говорит: Надия, я на тебе женюсь, моя книга вышла. Вот моя книга вышла, я Шаблян Урамарас, да, и теперь я могу на тебе жениться. Onun jırları var matur. Ufanik matur. Şulpan Yıldız degen bir jırı var ya ta. Ol özünün jırın rahat etip gözlerin yamatışıp tanarıya yaratadır indi. Мы жили на Галактионова, и у нас была такая двухкомнатная квартира на Галактионова. А потом, когда я стала, у него был свой кабинет такой вот, где он писал, работал. А потом, когда я стала постарше, училась в школу, мне нужно почему-то этот кабинет отдали мне, чтобы я там занималась. А папа сидел
вот за столом в гостиной такой был круглый стол, скатерть такая черная с золотым рисунком. У него там были расположены вот эти вот его листы, бумаги. У него всегда были черные чернила, он писал черными чернилами только. И он там всегда работал, и его совершенно как бы не волновало, что творится вокруг. Вот он, это была его работа. И на Лебяжьем он тоже всегда рано утром, он садился за работу, писал, что-то вычеркивал, зачеркивал. Ну, что самое интересное, никогда его внутреннее состояние, вот какие-то неудачи, они отражались на его семье, на нас. Он всегда был очень такой доброжелательный, очень такой как бы смеялся. И нельзя было понять, что у него на душе творится какая-то там, ну, какие-то свои там негативные, может, воспоминания, неприятности по работе, по изданию вот этих книг, по переписке с редакторами. Когда была совсем маленькая еще, как сон, такие воспоминания. Мы с ним на Лебяжьем ходили, на остановке он встречал. Мы с мамой приезжали туда, он меня встречал на остановке, и мы шли вот по лесу на даче. Он брал мою руку в свои руки, такие у него были руки большие, и говорил мне сказки, рассказывал про этот лес. Хайлякар Тильке, или он меня все время учил стихотворение Гавдулла Тукая. Я до сих пор это помню, Кубаляк, Кубаляк, Селяши Баргаляп. Вот мы все с ним учили вот эти вот. Я родилась у папы, когда он был уже очень, ну, для того времени он был уже человеком в возрасте, ему было где-то под 50, только я родилась. Вот человек, который прожил уже такую очень сложную жизнь, очень тревожную, очень серьезную, спрашивала все время, а что такое баланда, что это за еда, которую вы все время ели? Потому что вот в этой книге «Между жизнью и смертью» Ашавлян Улим Арасанда есть такая баланда. Что же за баланда такая? Нарсайндул. Меня почему-то тогда так интересовало вот это вот. Мне кажется, что это какая-то такая еда, что-то там каша, вода, в общем, ничего такого вкусного нет. И потом я у него спрашивала, да, расскажи мне вот как вот, какой-нибудь случай мне вот расскажи из этого. Он мне стал рассказывать. Я стала очень горько плакать, потому что он там рассказал, как его избил какой-то вот фашист, он тоже придумал какой случай. Я очень сильно плакала, и он сказал, я сейчас помню, что я больше тебе никогда ничего не буду рассказывать о плене, потому что плен – это очень тяжело. Вот, и он, в общем-то, мне не рассказывал вот этих вот вещей. К тому времени, когда я уже стала что-то такое понимать, осознавать, он уже был реабилитирован, да? Он написал письмо, я потом это письмо видела в архивах, письмо о том, что он ждет очень эту реабилитацию, и он написал в нем, да, конечно, я рано попал в плен, но в плену я не был предателем. И после плена я написал вот эту книгу «Между жизнью и смертью», в которой я рассказал о фашистах, о том, кто это такие. И писал я ее в течение 4 лет. Вот там как-то я хочу, чтобы меня перевели во 2-ю категорию. Он умер в 1989 в мае, а в 1990 году мы получили документ. Это было в феврале, через полгода после его смерти, получили документ из Москвы о том, что Давлетшин Набиулла Хасанович награждается медалью Советского комитета ветеранов войны за участие в подпольной организации и за освобождение лагеря смерти Бухенвальд-Дора. Вот это была такая его полная реабилитация, уже все. И вот эта книга, которая очень, ну, как бы популярна, ее знают, да, «Между жизнью и смертью», Ашавлян Улим Арасанда, это 1-я часть. А 2-я часть «Разрушенный бастион», да, вот эта вот книжка, вот здесь вот, это как раз о команде сопротивления, которая работала в лагерях смерти. В Германии в каждой библиотеке есть книги, вот «Разрушенные бастионы между жизнью и смертью». Да, знают. Не так, что прям как бы знают, ой, Наби Даули,
но там есть. Мен ең бірінші аның турында яздым. Мен кіші турында язған жоқ егінші. Бір шағир, но ол өзін классик деп бередірен, шамалайдыры. Нишеп Неби Дәули турында язасың сен де, деп айтайын. Айтам неге, сықыллабырақ бір сөз айттың. Мен сонда бек іштен ренжіген ем соның үшін, Неби Дәули үшін. Ол шыққаш, аны бек яратып оқыдылар, дұрысын айтканда. Аяз Ғилезов маған хат yazdı. Ол ғадетте хат yazadır енді кішілерге. Мен Неби Дәулині мағыншы білмегенмін екен. Сені оқығаш, яңадан аштым дейді. Мен шыннан енді дәртленіп кетіп, бүтін кішілер турында да әзірек yazғалы башладым. Он приехал сюда буквально без денег, на поезде. Вот в этой вот книге тоже описывается его приезд. Без денег, без билета, на подножке поезда из Москвы в Казань, обморозив все руки, он приехал сюда к себе, на родину, для того, чтобы рассказать всем о том, что такое фашизм, чтобы мы знали и боролись с ними. И я разрешу себе прочитать вот одно стихотворение, в котором он очень ярко описывает сам себя. Называется «Автопортрет». Узган көнгә карамасам, килер көнне күрмәс идем. Мин тормышны яратмасам, сөям сине димәс идем. Мин дөньяга табынмасам, кеше булап йөрмәс идем. Кайгырмасам, уфтанмасам, яшәү яман белмәс идем. Янмасам да, киймәсәм дә, башыма көл күнмәс иде. Шын шатлыкны бер өчен, кайгы миңа юлдаш иде. Шит якларны ят күрмәсәм, жаным илгә тартмас иде. Каберем дә булмас иде, исемем дә кайтмас иде. Сагынмасам туган җирне, күз яшьләрем таммас иде. Гизләремдә яра төсле җырчыклар калмас иде. Мәхәббәтне белмәс булсам, нәфрәт белән янмас идем. Үлем белән очрашырга, яуга чыгып бармас идем. Мин юлларны җир өстендә адым белән санап йөрдем. Сугышта да, тормышта да мин бер гади солдат идем. Все знают Неби Дәули по вот его произведению «Между жизнью и смертью». Это произведение прозаическое. Но вообще Неби Дәули, он был поэт. Первый, он был поэт. И он как поэт вошел в члены Союза писателей. И еще у него есть две автобиографические книги. «Язмышка юл» и «Кыяшка есплен». Должна была быть еще третья, но он уже не успел ее написать. Вот эта книжка «Язмышка юл» — это о его самых первых шагах в этой жизни в деревне Милявша Алькеевского района, когда он только-только родился, когда умер его отец, мама вышла замуж за другого, потом умерла мама, как его продали в рабство, как он пас овец, всякое такое. А вот эта вот книжка, когда он был беспризорником, Республика Шкит, когда он был беспризорником, когда он воровал, когда у него не было дома, не было семьи, он остался совсем-совсем один в этом мире. И еще очень хочется, чтобы был музей. Музей Неби Дәули, где бы можно было бы обо всем об этом рассказывать много, долго и говорить нашим мальчишкам, что такое Родина, кто такие вот люди, которые любят Родину, что они для нас сделали и почему мы до сих пор о них помним и говорим. Узакламый Неби Дәули турында кызы Гөлфия Дәүләтшина язган китап дөнья күрәчәк. Вәхшилек белән күзгә-күз очрашып, мең газаплар кичерсә дә, тормышка булган мәхәббәтен саклап кала алган язучы бүген дә укучылар күңелендә яшәвен дәвам итә. Мен аны сагынам, дөресен әйткәндә алар менә ул сугышны күргән бу. Аларның холкы икенче иде. Алар кешелекле, ничектер сабыр иде. Сабыр холклы. Кешеләрне яратучан, ниндидер тормышны яратырга дип кайткан кешеләр инде алар. Кайтмаска да мөмкин иде бит, исән калмаска да мөмкин иде. Менә шуны алар һәрвакыт онытмыйлар. Шуңа күрә
Алар үзләрен яраттыра белгән.